Ef maður á að lýsa því sem gerðist hér á árunum fyrir hrun á Íslandi, þá var nú þannig að við erum búin að vera með gamalt flokkakerfi alveg frá 1944 og þá fengum við stjórnarskrá sem var eiginlega eftirlíking af gömlu dönsku stjórnarskránu og hún fjallaði mest kónginn. Eina sem var breytt, það var að kóngi var breytt í forseta og við heldum þannig áfram með sömu stjórnarskránu nema kóngur var ekki lengur kóngur heldur forseti og það stóð alltaf til að breyta stjórnarskránu. Til þess voru skipaðar ófáar nefndir, örugglega tugir nefnda á alþingi til þess að reyna að koma fram stjórnarskrárbreytingum og þessar nefndur höfðu verið á störfum alla lýðveldistíman eða hartnær 70 ár og árangurinn harla lítill. Og svo þegar við lentum í þessu hruni 2008 sem var líklega vegna þess að við ákveðum að fara inn á einkavæðingabraut sem var margir fögnuðu og þá var ákveð að fara inn á þessu einkavæðingabraut en það sem gleymdist var kannski að frelsi fylgir ábyrgð fengum fullt af frelsi en enga ábyrgð og þess vegna held ég að við hefum lent í þessum ógöngum sem enduðu með þessu bankahruni 2008 og þá kom aftur upp þessu umræðu að fá nýja stjórnarskrá og þá var rétti jarðvegurinn og þá er hann ríkisstjórn og reyndar einhverjir flokkar sem núna ríkisstjórn þau buðu þjóðinni í raun og veru til samstarfs og breytingin var sú að stjórnarskráin átti ekki lengur að vera samin innan þröngra veggja að fáu fólki heldur átti þjóðin öll að koma að verkinu og þá var blásið þjóðfundar og þar voru 1000 manns sem lögðu til alls konar tillögur það sem að þetta fólk vildi sjá í stjórnarskrá og síðan var ákveð að velja 25 manns með þjóðkostningu, 25 einstaklingar sem áttu að sjá að semja nýja stjórnarskrá, annarkvort í heilu lagi eða þá að laga það sem að væri þeirri gömlu. Þessi hópur, hann hóstör sem stjórnlega þing og þessi kostning var svo ógild en það var samt ákveð að halda áfram með ferlið og úr var stjórnlega ráð og þetta sama fólk, 25 manns, það fékk 4 mánuði til að semja eða laga nýja stjórnarskrá. Og það gerði það og þegar þessu verki var lokið og þetta var svolítið sérstært vegna þess að allir Íslendingar gátu komið með sína tillögur ef svo bara undir að gátu allir hafði samband við stjórnlagaráðsfólkið og komið með tillögur það sem að það vildi sjá í stjórnarskrá og þessu verki lauk á tilsettum tíma á 4 mánuðum og það byrja ári síðar fór þetta í þjóðaratkvæði og þá voru 49% þjóðarinnar sem mætti í þessa þjóðaratkvæðagreiðslu nýja stjórnarskrá og 2/3 blessuðu stjórnarskrána og vildu fá og sjá hana sem nýja stjórnarskrá. Nú eru liðið 18 mánuði síðan að þessi atkvæðagreiðsla fór fram og staðan er núna svo að málið er komið í sal og við vitum ekkert hvernig afdrif þessara nýja stjórnarskrá verða. Það er algjörlega huldu. Ask me again then. The cracker arrives. Yeah. Everybody gets astonished. Mm-hmm. And then how did population people start to organize? Það sem gerðist var það að í aðdráttarhrunsins strax árið 2004 og 2005 þá fór ýmsar bjöllur að klingja og það fór að sjá svona aðeins mörg merki þess að hér var farin að mynda svona peningabóla og fólk svona, eða allavega sumir, fóru svona að gruna að þetta gæti ekki gengið til lengdar og það sem kannski var markverðast var það að þegar það var eiginlega orðið ljóst og ráðamenn vissu það náttúrulega undan öllum öðrum því að margir og kannski flestir Íslendingar þeir bara keyrðu áfram og treystu því að við værum á góðri leið og það var búið að koma upp alveg alls konar matsfyrirtækjum og alls konar greiningadeildum í bönkum og fjölmiðlanir, það keyrðu allir með því að það var hér allt í Guðs blessum og allt var góðri leið. Þannig ég held að flestir Íslendingar hafi trúað því að værum á réttri leið og þess að koma öllum svo óvart þegar hrunið loksins kom. En ráðamenn vissu það og það eru
bara fyrirliggjandi staðreyndir og hafa búið að rannsaka það og komið fram í svokvöldum hrunskýslu, þá kemur það fram að ráðamenn vissu alveg hvert við stendum. En þeir ákvæðu í staði fyrir að reyna að snúa af þessari braut og upplýsa þjóðina, þá var ákvæðu bara að keira áfram og láta eins og all leki í lindin. Þess vegna komið þetta á mjög mörgum illa og þetta gerist mjög snöggt og það var rosalega mikil reiði. Það alveg sérstætt á Íslandi að við skulum safnast þúsundum saman á ísköldu janúar kvöldum og brenna meira þessu jólatrefi framan alþingis. Ég held að þetta minnir maður bara á sturlungöld. Það mjög langt síðan að Íslendinga voru svona reiðir. Það nú alltaf þannig með alla þjóður að við kjósum og við fáum náttúrulega yfir okkur þá ríkisstjórn sem við eigum skilið. Það sem að kannski erfiðast í dag það að stjórnmálamenn þeir segja A fyrir kosningar en svo breyta þeir B eftir kosningar og aðkoma fólks að landsmálum, að stjórnmálum eiginlega bara þessi stofugangur á fjár ára fresti. Á fjár ára fresti mátti kjósa en svo hefur eiginlega ekkert málum að segja. Og það sem að kannski ég vil skella skuldin á það að lýðræði það skást held ég sem völ á til þess að stjórna löndum sem vilja kenna sig við frelsi. En það ekki nóg að hafa það bara fjár ára fresti. Við þurfum að opna á meira persónukjör, við þurfum líka að opna á beint lýðræði, þannig að við þurfum að opna á það að fólk hafi meira að segja málun á milli kosninga og geti refsað stjórnmálamönnum sem ljúga. Og þetta allt í nýju stjórnarskráni og þetta það sem skýrir held ég ástæðana fyrir því að valdhafar vilja ekki afsala sér valdinu sem þeir hafa núna og vilja þessum ekki þess að stjórnarskrá því hún myndi segja í staðan fyrir að þið ráðu öllu þá var fólki að ráða með ykkur. Samari. Willi! Það sem kannski ræður mestu hér á Íslandi eins og kannski alls þar annars þegar í heiminu, það eru peningar. Peningar náttúrulega ráða eiginlega öllu og hérna á Íslandi náttúrulega kannski auðlindinnar stærsta máli, við höfum gríðalegar auðlindi, við erum með líklega ein bestu fiskimið í heimi og með við mannfjöldan sem þau þurfum að fæða þá erum við klárlega með langbestu fiskimið í heimi. Við erum náttúrulega með mikla orku í yðrum jarðar og við erum með bæði rafmagnsorku og varmaorku og vindorku og sjávarorku. Svo erum við náttúrulega með þetta hreina og yndislega land, hreina náttúru sem orðið mjög sjálfgæft í dag. Þannig að Ísland hefur yfir miklum auðlindum að ráða og þessum alveg ótrúlegt að við skulum ekki hafa einasta staf auðlindir í stjórnarskrá. Stendur ekkert auðlindir í núvarandi stjórnarskrá. Og á Íslandi myndi ég segja að slagurinn standi auðlindirnar. Það ákveðna aðilar sem að hafa forgengi að auðlindunum og þeir vilja halda í þetta forgengi. Það hefur gert það verkum að það eru nokkra fjölskyldur hér sem eru fannig að kaupa upp allt Ísland, bæði fjölmiðla, allar verslanir og ekki bara það heldur líka nánast stjórnsýslun og alþingismenn. Þannig að það er mjög fáir aðila sem hafa aðgengi að þessum auðlindum og það aðal peningar uppsprettan og þaðan kemur valdið á Íslandi. Ég held að gangverk í þessu, hvernig völdin færast á milli á Íslandi, þetta að það til dæmis ríkur útgerðarmaður út á landi, hann með farsíma og í farsímanum hans númerin hjá alþingismönnum og ef hann sem sagt vill einhverja breytingar, þá hringir hann bara í þessu alþingismenn og það gerir það verkum að alþingismenn eða sveitarstjórnarmenn þeir væru ekki alþingismenn nema fyrir tilstilli þessa manns sem vill geta hringt í þá. Hann vill ráða hverjir sitja á alþingi. Þannig að ég held að þessi hópur sem hefur þessi peningavöldu í Íslandi, hann hafi rosalega mikið það að segja hverjir veljast inn á alþingi. Þegar þetta tilboð kom frá ríkisstjórninu að allir Íslendingar getur boðið sér fram til þess að taka þátt í að búa til nýja stjórnarskrá
á nýju stjórnlagaþingi þá fannst mér það persónulega frábært tækifæri og ég vildi bara taka þátt í þessu og vera með af því að mér langaði virkilega til þess að breyta hér stjórnarskráni og breyta í þannig að færa valdið meira til fólksins þannig ég tók þátt í þessu og gerði svo sem ekkert til þess að vera kosin nema bara ég skráði mig og af hverju ég var kosin kannski að vegna þess að ég var búin að skrifa svolítið mikið pólitík og svoleiðis en ég kostaði ekki krónu upp á þetta sjálfur en fór samt inn þetta held ég myndi aldrei gerast í venjulegum alþingiskosningum en þarna voru bara hreinar sem sagt persónukosningar sem allir Íslendingar gátu verið með og það svona höfðu í raun og veru allir svona nokkurn veginn sama séns og þetta stjórnlega ráð eða stjórnlega þing það fékk bara þetta verkefni og hafði til þessu ákveðin tíma og ég verið að segja fyrir mitt leiti að þegar boltinn var hjá okkur þá gekk þetta hratt fyrir sig en leiði þetta og fór inn á þing þá fór þetta allt saman í hægagang summary það var nú þannig sko að þegar hrunið átti sér stað þá var það eiginlega bara að krafa fólksins að það vildi ekki hafa sömu bílstjóra og sömu skipstjóra í brúnni og það kannski ekki skrítið þannig að það var eiginlega bara mótmælt stöðugt hérna út á Austurvöll fyrir fram að alþingis og þangað til að ríkisstjórnin bara sá að hún hvorki gekk mér rak hún var með þúsundur af fólki hvert einasta kvöld fyrir framarsi og það var ekki starfsfriður og það var bara endanum ákveðið að ríkisstjórnin yrði bara að fara frá og hún fór frá sjálf vilju ég hugsa að hef hún ekki gert það, hún líklega þess að verið borin út núna eftir hrunið að finna sökudólga það hefur nú gengið svolítið illa og kannski ekki síst vegna þess að það hér eiginlega engin lagarammi það eiginlega engin fordæmi fyrir þessu Íslandi og við höfum verið að reyna að sérstaklega fá bankamenn til þess að svara til saka og það svona tekist í einhverjum tilvikum þegar engin vafi leikar á sektinni en þetta bara fordæmi sem við höfðum ekki á Íslandi og þegar allt kom til alls, það var bara ekki til neitt lagarammi til þess að fara eftir þannig að ég held að mjög margir sleppi ansi hérna, ódýrt út úr þessu en auðvitað aðalatriði þessu að reyna að passa þetta endurtæki sig ekki og til þess held ég að nýja stjórnarskráin sé algjörlega nauðsynleg Það helstu nýjungarnar í nýju stjórnarskráni eru eiginlega fernar Hún færir í fyrsta lagi völdin frá stjórnsýslunum til fólksins í landinu. Hún eiginlega á... Hún eiginlega... Þetta byrjum að neitt. Það sem að helst má finna nýtt í nýri stjórnarskrá er það að hún færir fólki í völdin og hún krefst þess að stjórnvöld og opinbera afsali sér ákveðnum völdum til fólksins í landinu og það gert með meiri persónukjöri og það líka gert með beinu lýðræði og það gert með auðlinda ákvæði og líka með því að ákveða að landið hafi möguleika á því að verða eitt kjördæmi. Og þetta allt saman gerir það verkum að alþingi verður að búa til ný lög og verður að opna fyrir aðgang fólksins og þetta held ég að sé nú það sem að líka skýrir af hverju andstæðan er svona mikil hjá stjórnvöldum. En þetta fernt við sem er aðalatrið. Summary, the new... Eins og staðan er núna, þá erum við með ríkisstjórn sem að hefur ekki haft neitt sérstakan áhuga á að breyta stjórnarskránni. Og svona yfirlýsingar hafa líka verið í þá veru þannig að kemur mann ekkit sérstaklega óvart. Og núna erum við komin í þann farfi að við erum með enn eina stjórnarskrá nefndina. Það enn ein nefndin örfáir menn sem eiga ákveða stjórnarskrárbreytingar. Mestu íhalds kurva landsins. Þannig að í staðinn fyrir að þjóðun öll eigi að koma verkinu þá er þetta bara komið í hendur á örfáum mönnum eða nokkru hræðum og síðan á að bera það undir þing og þjóð væntanlega hvað úr því kemur. Ég hef enga trú á þessu ferli og þetta er raun og veru algjörlega sko andstætt við því sem að okkur var lofað. Það má alveg segja sko að þetta tilboð frá stjórnvöldum eða frá ríkisvaldinu
það hafi verið algjörlega tekið frá okkur. Þetta svona svipa á að taka sleikju frá krakka. Henni! Það eru margir sem halda sko að hægri mennir eða kapitalistanir séu vondukallanir í þessu máli. En það bara ekki alveg rétt. Þeir hafa alltaf haft miklu minni áhuga á þjóðfélagsbreytingu. Þeir vilja ekki að það bara hafi þessu að þetta Þeir hafa töglin og haldinnar og ráða svona lofum og lögum af flestum sviðum þjóðlífsins. Þeir eru ekki vondukallanir í þessu. Það sem hefur valdið mér miklu meiri vonbrigðum eru þeir sem voru hinum megin, góðu kallanir eða góða fólki. Því að vinstrivængurinn, hann hefur talað mikið stjórnarskrárbreytingar og við vorum hreinræktað að vinstri stjórn þetta var sett af stað og henni var í lóalagi að samþykja þetta fyrir sína hönn, nýja stjórnarskrá, eins og þjóðin vildi í þjóðaratkvæðagreiðslunni 2012. En þeir ákvæðu að gera það ekki. Þeir færðu raun og veru hægrinu málið á silfurbakka og fyrst að vinstri stjórnin samþykkti ekki af hverju óskúðmann ætti þá hægri stjórnum að gera sem hefur yfirlýst verið áhugalaustu málið. Að breyta stjórnarskrá maraþonhlaup. Það ekki, eins og margir halda, þetta ekki bara einhver skyndigerningur. Og ég held að, sko, og kannski eðlilegt, að þá held ég að sko, óþolumæði sé að sliga marga og þessum eru margir orðan svolítið svarsýnir. Og nú erum við kannski aftur svolítið á leið inn í þetta bóluþjóðfélag, þetta peningasamfélag og við erum aftur farin að sjá vísutölur og Dow Jones og hvað þetta heitir alltaf hann í sjónvarpinu. Ég held sko að þessi ekkert óeðilegt þó að þurfum að fá aðra kúlu sem springi framan í okkur. Og við hverja kúlu sem springur, þó að eftir að ein, tvær, þrjár eða fjórar viðbót, þá munum við færa snærði að sjá að við verðum að fá okkur nýja stjórnarskrá ef við ætlum að halda áframin í framtíðina með samfélag að sitja möll við saman borð. Þá verðum við að fá nýja stjórnarskrá. Ég svona er ágætlega bjassinn á ég mun lifa það. Henni! Það sem ég vildi segja að ég vil bara þakka sko öðrum þjóðum hvað þeir hafa sýnt þessu ferli áhuga og miklu meiri áhuga heldur en raun og veru stjórnvöld hér heima og við höfum fengið alveg ótrúlega marg fyrirspurnir um viðtöl og einskot í sjónvarpsþætti frá útlendingum og ég held að það sé bara ágætt fyrir útlendinga að fylgjast með þessu og halda þessu merki á lofti vegna þess að þetta svo ferill held ég sem að þarf að eiga sér stað alla Evrópu þar að segja við þurfum að fá meiri völd til fólksins ekki bara á kosningadegi heldur líka þess á milli. Það verður að geta stoppa stjórnvöld sem fara offari og þá beint lýðræði besta ráð til þess. Henni!